On va voir comment repérer sur un compresseur monophasé le commun, le principal et l'enroulement auxiliaire. Pour cela, en fait, il va falloir mettre son multimètre en mode ohm avec le petit signe oméga, mettre une pointe de touche en haut et une pointe de touche à gauche. Donc là, on va avoir une lecture, 18 ohms, on se met sur la droite, 21 ohms à peu près, et si on se met sur les deux du bas, on va avoir la somme de 18 plus 20, donc 38. C'est parfait. Cela, en fait, nous donne le commun. La somme des deux va nous donner le commun. Ça va donner ceci. En se mettant ici, on a bien nos 38 ohms. En nous mettant ici, on a bien nos 18, qui est l'enroulement principal, de plus petite valeur que l'enroulement auxiliaire de 21. Donc, enroulement principal plus petit, enroulement auxiliaire plus grand. Et la somme des deux nous donne le commun.